Sisya matur, indik yadnya sané katur. Inggih, Ratu, Ratu Sang Maraga Wiku, Sang Maraga Sulinggih. Patut ring kadi mangkin titiang nunasang ajah-ajah napi patut yadnya sané pacang aturang titiang sané mangkin. Wénten panyangrengan. Wiakti banget tunasang titiang, duaning maraga sisia kaliput antuk widya, nika sané patut kagrengang sané mangkin katunasin antuk Sang Maraga Wiku. Nelasang béyaké sai. Duaning ring sajeroning pamargi yadnya, ngadakang sané mawasta wali, prabéa nika makuéh nelasang nika sané katunasang ring galah kadi mangkin. Kecap kéweh. Agama Hindu punika. Napi malih ring aab jagat kadi mangkin, sahananing swadarma, swagina sané mapikolih nika nénten mikolihang sané mangkin, nika makawinan kasengguh gama Bali nelasang prabéa akéh, nika sané ngawinang makéweh. Kéweh, wah, agama Hindu Bali riki. Kenyong asu Ida Resi raris nemaos. Ah, inggih, ri sasampune wenten atur sisian Ida kadi punika, sane mangkin Ida Hyang Resi saha makenyung manis nyawis pataken sisian Idane. Paman Man Merta. Nah, Paman, Paman ane kasengguh mawasta Paman Merta nyen, Paman. Saking suecan Hyang Widi. Dita panganjani, tiang ngunasang tekening Paman, da pesan yen Paman ngsak teken utange ane tetelu, rirena utang teken Ida Hyang Widi Wasa. Paman patut matur suksma bani adnya. Sahananing ane ada di mercapada, Wantah pasuécan Ida Hyang Paramakawi. Sepatutné Paman ngwales piutang Pamané tekéning déwa. Patut Paman margiang yadnya. Nah, kéto nyen pajalan Pamané ané becik.